Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цхинвалы скъола-интернатӕн традицион у ӕрвылаз дӕр аргъау мюзикл равдисын. Уый ауадзынц ног азы цытӕн. Ныр дӕр та бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Ӕрбахуыдтой ахуыргӕнӕндоны ӕмгӕртты. Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой аргъау мюзикл «Круто ты попал в сказку к нам», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд бузныджы хуызы ӕнӕхъӕн аз дӕргъы скъола ӕмӕ сывӕллӕттӕн чи ӕххуыс кодта, стӕй акцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ ногазон бӕллиццытӕ чи сыххӕст кодта, уыдонӕн иуылдӕр. Я шоколадный зайчик, хороший очень мальчик, отлично на все сто. О-о-о, я шоколадный зайчик, смотрите, я ж красавчик, ведь это хорошо. О-о-о. Скъола-интернаты директор Сланты Элла бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн хицауады уӕнгтӕн се ххуыс ӕмӕ сӕ хъус кӕй дарынц интернаты хъомылгӕнинӕгтӕм, уый тыххӕй. Спасибо вам большое за вашу доброту, за вашу теплоту, за ваши добрые сердца. Очень приятно, что вы нашли время, пришли к нам. Хочется пожелать вам всего самого хорошего. Пусть новый 26-й год принесет вам много счастья, добра, удачи. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй сывӕллӕттӕн организатортӕн ӕмӕ акцийы фӕлгӕты сывӕллӕтты бӕллицтӕ чи сӕххӕст кодта, уыдонӕн президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан загъта бузныджы ныхӕстӕ. Мӕнӕн рарвыста хъарм ныхӕстӕ сымахӕн иууылдӕр. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Хъӕуы мероприятӕ чидӕриддӕр сарӕзта, уыдонӕн фыццаджыдӕр ахуыргӕнджытӕн, скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕн. Стыр куыст кӕнут, уый ӕнцон куыст нӕу. Хъомылад дӕр дӕттут, зонындзинӕдтӕ дӕр дӕттут. Ӕмӕ мӕхицӕй дӕр, нӕ паддзахады президентӕй дӕр дзурын стыр бузныг, сыгъдӕгзӕрдӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕнды ма мӕ раарфӕ кӕнын ацы хъӕбултӕн. Сӕгӕй дӕр абон ахӕм диссаджы сказка фенын кодтой, мӕ фенын кодтой, диссаджы дӕр уый тыххӕй уыдис, ӕмӕ фенын кодтой сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Ӕмӕ ацы хъӕбултӕ фӕндыдис махӕн бузныг зӕгъын ацы сказкӕйӕ. Ӕмӕ алы хатт дӕр ацы хъӕбултӕ амондджын уӕд, зӕрдӕрухс уӕд, рӕсугъд ӕмӕ сын хъарм сомбон суа, хӕйамонд нал кӕйдӕр уӕд. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лолоты Аслан дӕр. Уверен, что и государственные деятели, и все граждане Республики Южная Осетия будут делать всегда то, чтобы детство, извиняюсь за тавтологию, наших детей всегда было счастливым. Спасибо большое за то, что вы нам сегодня подарили счастье наблюдать за вашим выступлением. Хочу вам пожелать удачи, успехов, здоровья, выполнения, исполнения всех тех вещей, которые вы загадываете. Фидӕнмӕ арфӕгонд ут. Мадзал рауад цымыдисон интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой алыгъуызон музыкалон номыртӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Да, мы маленькие дети, но давно не малыши, и прекрасно знаем то, что ваша помощь от души. Заведем за веру в силы, за бесценный ваш почет. Говорим мы вам спасибо, пусть и вам во всем везет. Кӕронбӕттӕны интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ уазджыты фӕхынцыдтой адджын лауызтӕй. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъдабон. Счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Нӕвӕдзӕм азты цауты тыххӕй медиацентр Иры арӕзт ӕрцыд тымбыл фынг. Хайад сарӕзтой уыцы цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, стӕй политиктӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Медиацентр Иры уагъд ӕрцыд 1905 азы ӕвдӕм январы Цыппурсы размӕ цы уӕззау хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл тымбыл фынг. Гуырдзыстон уӕд нӕ республикӕмӕ ӕрбакодта цалдӕр мин адӕймаджы горӕт бацахстой, райдыдтой ӕхсын. Ацы адӕмӕн официалон статус дӕр нӕ уыд, хуыдтой сӕ неформалтӕ, се хсӕн уыд милицийы кусджытӕ дӕр, фӕлӕ сӕ фылдӕр уыдысты, ахӕстӕттӕй кӕй рауагътой, ахӕмтӕ. Ацы цау стыр мӕты бафтыдта ӕхсӕнады ӕмӕ политикон минӕвӕртты. Уымӕн ӕмӕ ахӕм архайд уыд нӕ адӕмы ныхмӕ ӕргом агрессийы къахдзӕф, банысан кодтой дискуссийы хайадисджытӕ. 91 год, январь. Вот это те рождественские дни, предрождественские, даже в историю они у нас вошли как кровавое воскресенье, и как мы проснулись, как мы, так сказать, Рождество, если точнее. Да, как все это происходило, это вот пока, по крайней мере, из памяти не ушло. И дай бог, чтобы не ушло. Оно должно остаться в истории. И этим дням надо, конечно же, посвящать и специальные мероприятия, писать, вспоминать, говорить об этом. 1495 азы сӕ политикон разамынады бахъавыд Хуссар Ирыстоны зӕххыл контроль сӕвӕрынмӕ. 6 январы изӕрырдӕм ӕрцыд тугкӕлдтытӕ. Уыцы цаутыл ӕрдзырдтой тымбыл фынджы рӕстӕджы. Кокойты Геннадий уӕлдай тынгдӕр банысан кодта республикӕ агрессийӕ бахъахъхъӕнынмӕ чи растад, уыцы ирон лӕппуты лӕгдзинад ӕмӕ хъарудзинад. На генетическом уровне тоже, потому что мы, многие из нас, во всяком случае, да, они, несмотря вот на 70 лет советского периода, тем не менее знали о геноциде 20 года и прекрасно понимали, чем грозит вот это самое приход к власти и неформалитета, и, соответственно, короче говоря, их такая вот осетинофобия, самая такая вот пещерная именно. Вот. И наши ребята просто-напросто, еще один момент такой, город любили они свой, очень любили город. И не мудрено, например, что, короче говоря, и 23 ноября, да, вот ребята, короче говоря, вот так вот, да, перед этой толпой стали, да, и потом уже 5-6 тоже, короче говоря, января они вышли под автоматы, нисколько не сомневаясь. Тымбыл фынджы рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд канд нӕлгоймӕгты лӕгдзинад нӕ, фӕлӕ ма ацы бонты сӕхи ӕцӕг лӕгдыхӕй равдыстой сылгоймӕгтӕ дӕр. Моя соседка была Марина Санакоева, молодая, в общем-то, девушка была, и вот она идет такой решительная, и в какой-то момент она вот так сделала свое пальто, а у нее там нож, какой-то кухонный, какой, ну, может, не кухонный, не совсем кухонный, но какой-то большой такой нож. И такая решимость была, у всех была решимость. Это было какое-то общенародное вот такое единство. Цалынмӕ неформалтӕ нӕ горӕты уыдысты, уӕдмӕ пырх кодтой административон бӕстыхӕйттӕ, тӕрсын ӕмӕ ӕртхъирӕн кодтой адӕммӕ, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Цыбыр рӕстӕгмӕ тард ӕрцыдысты нӕ республикӕйы территорийӕ. Афтӕ та радон хатт сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Тымбыл фынджы фӕлгӕтты ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, уыцы цаутӕ уыдысты Гуырдзыстоны дарддӕр агрессивон архайдтыты райдианы нывӕзтытӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ӕрвылаз дӕр паддзахадон университеты уӕрӕхӕй банысан кӕнынц студентты бӕрӕгбон Сыгъдӕг Татьянӕйы бонӕй. Ныр дӕр ӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕрмагондӕй. Куыдӕй хъавынц банысан кӕнын, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорды ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕны фӕсивӕд ӕрмӕст нӕ республикӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕрцӕуынц Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Ахуыр кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр факультетты, райсдзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ, фӕлӕ сӕ иуыл иумӕ иу кӕны иу бон студентты бон. 1775 азы императрица Елизавета бафыста барамынд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа Мӕскуыйаг паддзахадон университет. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уыцы бон нымад цӕуы студентты боныл. Студентты бон у фӕсивӕды иуыл уарзондӕр бонтӕй сӕ иу. Адӕймаг йӕ кары куы бацӕуа, уӕд райзӕрдӕйӕ ӕрхъуыды кӕны йе взонджы бонтӕ. Студентон цард кӕд рӕзгӕ фӕлтӕры раз хӕстӕ вӕры, цӕмӕй ахуыр кӕной хорз ӕмӕ равзарой сӕ сомбоны фӕндаг, уӕддӕр уыцы азтӕ дзаг вӕййынц алыхуызон хъӕлдзӕг цаутӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр сӕ ахуыры бонтӕ ӕрвитынц зӕрдӕхъӕлдзӕг ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ хӕлардзинад фидаргӕнгӕ. В школьные будни, так сказать, я часто думала о том, почему же так восхваляют студенческую жизнь. И вот уже являясь выпускницей нашего вуза, я могу выделить, наверное, несколько причин. Первое, наверное, это, конечно же, учеба, это новые лекции, новые знания. Но самое важное, наверное, это не только учебные занятия, но и атмосфера университета, это общение со своими однокурсниками, новые знакомства, это участие в научных конференциях и семинарах. Ну и самое главное, наверное, в студенческой жизни – это свобода выбора. Студент может попробовать себя в абсолютно любой области, не бояться пробовать. И вот это, наверное, помогает как-то в будущем, потому что именно в этот период у нас появляются вот эти основные навыки в будущей карьере. Ацы боны цытӕн студенттӕ ӕрвылаз бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ, цыран радзурынц сӕ цард, сӕ ахуыр ӕмӕ се нтыстыты фӕдыл. Нӕ паддзахадон университет рацыд бирӕ вазыгджын процессты сӕрты, фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фесты бирӕ номдзыд ӕмӕ ахуыр фӕлтӕртӕ. Нӕ республикӕйы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къуымтӕй фӕсивӕд университеты афтӕ бахӕлар вӕййынц ӕмӕ ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ сӕ ӕрвылбон царды дӕр сын вӕййы хорз ахастытӕ. Студенчество для меня уже как для студента пятого курса, для человека, который вот-вот закончит университет, скажем так, без 5 минут выпускник этого университета, это для меня, не знаю, каждый день какие-то новые эмоции, что-то новое. Так как я являюсь председателем студенческого совета, это также дало мне большой толчок в продвижении меня как студента, как личность. Вот как раз у нас на носу мероприятие Татьянин день. Вот для студентов это особый праздник, потому что это такое теплое мероприятие, чаепитие с президентом нашего государства, где студенты могут задать ему интересующие их вопросы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ хайад фӕисынц алыхуызон спортивон, музыкалон, зонадон ӕмӕ ӕндӕр конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты, ӕмӕ сӕ къухы кӕдфӕнды дӕр бафты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0. Изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 3 градусы, ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.